Kammon man i pynkhreh yong phi hawa toh wa ka election MDC ha uni u snem? Ka jingpynkhreh yong nga neibynta ka election MDC ha uni u snem man ko ka jingpynkhreh kawa neibynta ka jingthmu wa bha yow wanrah ya ka roi ka par hapoh ka constituency kawa nga toh pa ya. Da chitom ko da dep kam MDC, kammon sñiaw boon hi ye wa da chakri hapoh ka council? Ym em u da wanrah ko ya ka jinghun, neibhah wa boon ka council ka yong i mad ko ya ka crisis, neibhah itæ daw, wa dang pynkhih ya ka jingmynsiem yong nga wa dang kwah biang u yakhun yow wanrah neibynta ka bha ka miat. Tæ ki bynta kiwa emkam bha wa ka council, hapoh ka council ka pynkylla namo pynkylla khnang wa yow ne u sah kam bha wa boon sien, boon ki bru kiwa klam beiñ hi. Ha, katæ toh ka jingsakhiat i. Tæ em ka jingkyrmen wa ki paidbah yong ka district hi waroh kawi, wow jied ki ya ka party kawa yoh ya ka single majority yow chna i ya ka sorkar ka executive committee kawa man stable neibynta 5 snem, yow wanrah i ya ka rukom krehkaam ka thymme katkam ka juk katni.